Halo guys, balik lagi sama gue Davin di channel Davin Wijaya. Di video kali ini, gue akan unboxing barang yang kemarin tuh gue sempet sebut di video pas gue ngelup stabilizer keyboard gue. Keyboard GK68X. Yang belum nonton video gue ngelup stabilizernya, nonton dulu ya. Habis itu baru nonton video ini. Setelah kemarin tuh gue unboxing Krytox 205 Grade Zero dan gue ngelup stabilizer gue, lalu sekarang barang yang akan gue unboxing adalah switch opener. Kemarin tuh udah gue mention juga di video pas gue ngelup stabilizer keyboard. Jadi switch opener ini untuk ngebuka switch keyboard supaya bisa di loop, biar jadi lebih enak gitu switchnya. Seperti biasa, barang yang gue beli itu tuh belinya di Tokopedia. Barang ini belinya di toko digital SS namanya, seharga 60.000. Jadi langsung kita ambil aja barangnya. Ini dia. Barangnya emang cuma di box kecil gini doang, dan ini penyok boy. Tapi nggak apa-apa, semoga barang di dalamnya aman-aman aja dan nggak kenapa-napa. Oke, langsung kita buka aja. Ini dia cuma ada di begini doang, dibungkus bubble wrap. Dan ini dia switch openernya. Ya, udah sih gitu doang. Jadi switch opener yang gue beli itu dia buy one get one free. Apa yang didapat satu laginya itu, bonusnya itu, jadi kan ada switch merek Kyle kan. Nah, gue nggak tahu sebenarnya bedanya apa. Cuma ada pilihan untuk buy one get one dengan harga yang sama gitu. Kalau gue beli satu doang, jadi ya why not gitu kan. Langsung kita buka aja. Oke, jadi kayak gini dia bentukannya. Ini untuk switch yang biasa dan ini untuk switch yang Kyle itu. Jadi switch openernya ini 3D print ya. Kenapa gue tahu 3D print? Karena kelihatan banget. Ini dia ada garis-garisnya gitu. Karena kan kalau barang-barang 3D print itu kan kayak dia di print tapi layer by layer gitu kan. Jadi kelihatan gitu, ada garis-garis layernya gitu. Dan di bagian bawahnya tuh dua-duanya sama-sama ada bolongan. Dan ukurannya sih sama persis. Cuma beda di bagian atasnya aja. Dia cuma beda di bagian atas. Yang gue tahu kalau barang-barang 3D printing tuh emang bagus gitu loh bahannya dan kuat. Yang gue tahu sih begitu. Seperti yang gue bilang di video gue ngelup stabilizer keyboard, switch yang akan gue loop itu adalah Gateron Black untuk GK68X gue. Langsung aja kita loop switchnya. Jadi kemarin itu gue karena udah capek, jadi gue nggak lanjut dan lanjutnya pagi ini. Jadi kemarin gue udah ngelup 30 switch Gateron Black dan gue iseng nyoba ngelup satu switch Gateron Yellow. Jadi gue akan langsung lanjut aja ngelup sisa switch yang ada. Semua switch Gateron Black-nya udah gue pasang. Sekarang pasang keycapsnya. Oke guys, jadi ini adalah keesokan harinya dari gue ngelup switch Gateron Black. Dari yang gue rasain itu sih udah pasti lebih enak, apalagi untuk ngetik. Karena untuk main game itu gue rasa sih switch apapun juga nggak ada perbedaan yang signifikan gitu. Tapi kalau untuk ngetik ini jauh lebih enak. Dan untuk key yang ada stabilizernya itu jadi lebih enak juga dibanding sebelumnya. Karena stabilizer udah di loop, switchnya juga udah di loop, jadinya lebih enak. Tapi kekuatan untuk neken key-nya itu juga berpengaruh terhadap suaranya. Kalau terlalu kuat nekannya itu jadinya nanti suaranya itu nggak jauh beda sama
sebelum di loop. Tapi kalau nekannya pas gitu kekuatannya, itu suaranya jadi enak di telinga dan enak pas mencetnya juga. Untuk keyboard GK68X ini, gue masih belum berhenti untuk modifikasinya karena masih banyak banget modifikasinya. Dan yang paling memungkinkan, yang paling deket gitu, itu gue ganti keseluruhan stabilizernya. Karena gue udah nemuin stabilizer yang emang cocok dan pas untuk keyboard ini. Jadi gue nggak gantinya itu setengah-setengah gitu. Jadi ganti bener-bener ganti semua dan pastinya akan gue loop lagi. Lalu modifikasinya itu juga masih ada ganti casingnya, ganti casing bawahnya itu bottom out namanya. Itu gue pengennya aluminium warna abu-abu dan pilihannya itu juga selain ada warna abu-abu, terus ada yang warna ungu dan juga ada yang bahannya itu dari akrilik, jadi kayak transparan tembus pandang gitu. Kalau gue ada ganti casingnya itu jadi yang abu-abu itu, pastinya akan gue ganti keycapsnya juga supaya nyocokin dengan casingnya biar jadinya lebih keren dan lebih mantap jadinya. Sama mungkin juga kabelnya diganti dengan kabel yang lebih bagus yang namanya itu coiled cable, jadi untuk setup itu kelihatannya lebih keren gitu. Oh ya, untuk typing test perbedaan sebelum dan sesudah di loop itu akan ada di IGTV gua di Davin_Wijaya, jadi jangan lupa dicek ya untuk tahu perbedaannya. Oke, jadi segitu dulu video gue ngeloop Switch Gateron Black. Terima kasih yang udah nonton video ini sampai habis. Jadi jangan lupa like, comment, subscribe, dan nyalain loncengnya supaya setiap gue upload video kalian langsung dapat notifikasinya. Oke, see you in the next video. Bye.